bokete go sejara sefapano se gonne batho ga ba emisi dikgobo tsa bone ga ba ntekola ka seemo se ke lebaganeng le sone ga gope yo ntekolang ka lorato ga gona ope yo ntekolang ka keletso ya go utlwa gore dilo tsotlhe di tsere tshiamo motho ga nteletsa go tsampana a re o tsogile jang tshologelo ke gore ke mmolelele mathata a ke a raletse mme lebaka e le gore ba tle ba ipotsa dipotso tsa gore o kae modimo wa gago motho o o retha tsela o ya kae sontaga le sontaga o nkutlwe le ga sefapano se ka ntshita le ga ba ka leka go nkgoba marapo ke tla nna ke phegela ke tla iteka ke tla tsamela go ba gaufi le mogau wa modimo gobane wone o ntekane ga ke na go nna le poifo ga ke na go nna le pelaelo monna ba tumelo ga bua Joba a re le ha se le ke moheti mebile go goreng ga mo go lone ga ke atla ke rwele sepe le ga ke tsamaya ke tla tsamaya ke sa tshola sepe a go bakwe go be go rorišo leina la modimo ga nkitla ke boifa bosula bope ga nkitla e rile ga le solente bagane ke lebe ko morago ke utse modimo ke ro kae da ha go logela tafita ha go nna thata o bua ma go kwa reng le ga nka rarala mo gorogoro wa moriti wa seemo sepe a ke sa leso a ke sa bolwetse a se ka tshwabisego a ke sa ing a ke sa go tlhoka tsholo ga nkitla ke ba ke tshaba maba satane hona Jesu yo wona le nna tsamaya gagwe le kgwago ya gagwe dilo tse ga ke di tshwere ke a robala gonne ke lala ke botshepi hela ga nka na le thata le nonofo ya go itse gore se se tsewa mo diatleng tsa me ke tshwantse ka leba ko modimong ka re morena nthute gore ke kgone le nna ke re seo ne o nkadimile sone ga o se batla a ke bue ke putulogile a ke bue ke wese matshwalo ke re sentse Abraham Isaac le Jacob modimo wa sinako ga modimo wa moprofeta wa rona temitope ba le kon Joshua ke modimo o tshedileng ke modimo reng ha o le mo tsikatsikeng a re mpatla o tlampona kokota ke tla bula batla mme se o lopang o tla senewa o kala modimo la re re ka rago go tsa mmemmago wa senama ga o molopa sepe a go ne sone ha ile senkwa go na sone ha ile tlhapi go na sone ke nna ka se go dumele gore nna ke le modimo yo tlhodileng botsadi ba gago ba senama ha o lopa se nka se ke go ne sone imesela kama go akalo ga go lwa Josefa o tsamaile leeto le le thata mme leeto lena e le go mo isa kwa tshwanetseng ga gona go nna bonolo gore ipone o kgona mo botshelong mme hela tsepama o itse o tshepe o ba o dumela gore o tla kgona boammaaruri ke gore ga gona go nna bonolo botshelo bo tshwana le bodiba ja metsi ha wa le ba jana e ke o itse boteng ja one mme o se ke wa boifa a re ke ta go tshwara ka letsogo la melele jang
re tla rala metsi a mmogo mme o itse gore ga ke tla go metsa o ne ke nna modimo wa gago modimo o tsamaileng le bo ra lona bogolo mo dikakeng tsa Egipto ke modimo yo reng ga o mpitsa ke nne gaufi go go araba ke modimo yo reng ga o itima dijo ke nne le kgatlhego e ntsi ya go segofatsa ke modimo yo reng ga o direla ka boammaaruri o direla ka tshepo ke modimo ya itseng tsotlhe tse o di tlhokang mme a se go itsegela ke tla di go neela ka magoko a kalo tsepama tswelela le mosepele kopiwa o emelele o itlhotlhore o tlhotse mme o tsamaele pele backward never, forward forever re tswelela pele re tlo sabisa Satane re fola re sa gole go siama go tsa go senyegela pele Jesu yo tlo mo rorisa haleluya Jesu yo wa rona re tlo mo direla ga re kitla re mo lebala gonne ga se modimo o lebalang ba eleng ba gago ka Jesu mo rata feta se go halang phatsimelwang atlegang lorang mme ditoro tsa rona di diraganya le go kokile le tsena mo yong wa mmele a re kile re kere modimo ya lefe ebile ke omega tshimologo le bokhutlo se se diragalang fa gare o se ka tshwenyega sengwe le sengwe se na le phelelo